Corinth mite henga Paul lekhathot masa bung 7. Kichen chungchanga thu akhoh ho. Chang 1. Imama thudola nahin sut u chu kahin donbutna hiche ahi. Pasalin numei tongkha hih hel le aphai. Chang 2. Ahivangin jonlouna dingin pasalin numei khat cheh jin neihen. Chule numei jong khat cheh in pasal khat cheh jin neihen. Chang 3. Ajipan ajinu, chule ajinun ajipa chu achan ding dol chansah hen. Chang 4. Numei chun ama tahsa chunga imacha thu aneipoi. Pasalin bou aneije. Chutobangma chun pasal jong ama tahsa chunga thu aneipoi, anumeijin bou aneije. Chang 5. Taona a nakipeh theina dinguva chomcha khat kikhenna, chule kivop khom loi kit dinga nakiphasah gel uva ahi tailouvin kikhen kah hih un. Achuti loule kitimlal jeh in Satan in lhemlha get un nate. Chang 6. Ahivangin hiche hi thupeh bangtah a kasei ahipoi. Kaphasah thua kasei joh ahibouve. Chang 7. Mi jouse keima tobang cheh hile kati. Ahivangin mi khat achom, khat achom, hitobanga chu min Pathen a kona phattheina chom cheh anei ahi. Chang 8. Ji neilouva umho ding le meithai ho dinga hiche hi kahin sei ahi. Amaho chu keima bang hin umleu phante. Chang 9. Amavang akitim jou loule ji neihen. Hua jon sangin ji nei aphajoi. Chang 10. Ji neisa ho vang hiche thu hi kapeh ahi. Keima kahipon, Pakaijin apeh ahi. Numeijin ajipa da hih hen. 11. Adah tah jongle ji neilouvin umhen. Ahiloule ajipa toh kihoucham kit jeng hen. Chule pasalin jong ajinu da hih hen. 12. Chule adang ho thu dingdol vang chu Pakai hilouvin keima ti ahi. Sopi khat touvin Christa tahsan lou ji anei a, a-inneipu chutoh umkhom anop le, ama chu a-inneipun da hih hen. 13. Chule numei khat touvin pasal atahsan lou anei le, ama toh chenkhom ding anop le, ama chun a-inneipu chu da hih hen. 13. Ijeh inem itile, chuche tahsan lou pasal chu ajinu jal a chu kisuthenga ahitai. Chule numei atahsan lou jong chu sopipa jal a chu kisuthenga ahi. Chutilou hile nachateu jong aboh ding ahiuve, tunla amaho atheng uve. 15. Hijongle atahsan lou chun adalhah tah a ahile, ache le che tante. Chuti dol thoa chun sopite, sopinute koima akikan aumtapoi. Ahivangin lungmonga um dinga Pathen in eikou u ahi. 16. Hijeh chun, vo numei, nangman na-inneipu huhhinga naumsah jou ding hina, naumsah jou lou ding ham? Hiche dola chu ipi nahet em? Chule vo pasal, nangman jong na-inneipi huhhinga naumsah jou ding hina, naumsah jou lou ding ham? Hiche thudola chu ipi nahet em? Pakaijin apeh chan ding hinkho. 17. Pakaijin achan ding apeh bep bep le Pathen in akouva aum bang bang bep cheh in mi chon cheh hen. Houbung jouse, hitichun chonna kaseme. 18. Chepten sa kikou um am? Chepten chun chuti um hen. Chepten louva kikou um am? Chepten louvin chuti um hen. 19. Chepten le chepten lou ima ahipoi. Pathen thupeh nit bou hi thupi pen ahi. 20. Akikouva aum bang bang cheh in um cheh hen. 21. Soh nahi puma kikou nahim? Ima ngaito hih in, amavang na-ondoh thei vangle hichu mangcha jon. 22. Soh hi puma Pakaiya kikou chu Pakai lhatdoh vanga ong ahi. Chutobang chun a-ong thola kikou chu Christa soh ahi. 23. Nangho aman kipea kichoh a nahitauve. Miho soh hi hih un. 24. Sopite, nakikouva naum bang cheh un, Pathen anga um cheh un. Ji neilou le meithai ho. 25. Nungah ho thudol vang keiman Pakai thupeh mong kaneipoi, hijongle tahsan tah a um dingin Pakai a kona lungsetna mu kahin, hijeh chun kangaito dan jeh kasei ahi. 26. Chuti chu ahin, tulaiya hesohna jeh hin hiche hi phante tin kagingchai. Mi aum ngaiyin um cheh hen. 27. Numei toh kisomlhop nahim? Ondoh ding ngaito hih in. Numei a kona ongdoh nahim? Jinei lunggul hih in. 28. Ahivangin jinei jongle chun achonse nahipoi. Nungah jong chun jinei jongle chun achonse ahipoi. Amavang chutobang miho chu tahsa lama hesoh genthei ding ahiuve. Kalung naseuvin, nahesoh louna dingu kati. 29. Ahivangin asopite, hiche phat chu kisuchoma ahitai. Tua kalin jinei a chu jinei lou bangin, 30. Akapte akap lou bangin, akipahte akipah lou bangin, thil choh a anei lou bangin um uhen. 31. Chule leiset chonna mangan avala mang louvin um uhen. Ijeh inem itile hiche leiset umchan dan hi achemang jinge. 32. Ahin ima gel louhelin um leu chun kalung ahi. Jinei lou chun Pakai jeng bou agelin, itile Pakai chu kalunglhai dem ti jeng bou agele. 33. Jinei a vang chun hiche leiset thu, itile ka inneipi kalunglhai thei dem ti jeng bou agel jing ahi. 34. Akikhenna aume, chutima chun numei jinei lou le nungah jong tahsa le lhagao agoma thengsela aum theina dingin Pakai lam jeng bou agel jin ahi. Jinei jonu vang chun leiset thulam, itile ka inneipu kalunglhaisah thei dem ti jeng bou agel jin ahi. 35. Hichu nangho thangkola hina dinga kasei hilouvin, naphatchomna dinguva kasei joh ahi. Umchan phakeicha naum uva, baotamna beiya Pakai kin nabol theina joh dinguva kasei ahi. 36. Amavang chanu nungah neiya auma, akul geiya hoiya ama chu kabolna aphatapoi ti agela, chule ajinei lou akhohsah a ahile alung gotgot in bol jeng hen. Hichea chun setna aumpoi, jinei sah hen. 37. Amavang koi hile alunga dettah a lungpoh a aman ama lung kikham theiya, jineisah akhohpoi tia achanu nungah a hoi nompa chu thilpha bol hiding ahi. 38. Hijeh chun achanu nungah jineisah jong chu apha bol ahi. Ahivangin jineisah lou joh chun aphajo cheh abol ahi. 39. A inneipu ahin lai chansea a inneipi chu kihen jinga ahi. A inneipu athi teng vangle amanu a-onga ahitai. Pakai tahsan poupou koi hile anop nopna pa chutoh kicheng thei ahi. 40. Amavang chusanga chu achuti um jeng thei a ahile, keima ngaiton amanu chu mi nunnom jo ahi. Kei jong Pathen lhagao changin kakingaitoi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.